Portimia Kimangalam Chaputot Forest Lena Longkido, Abarim Pulumi Revenue Circle Angkang Denkimo Pamalong, Ake Joy Pen Pata Ron Ponsi, CEM Alamcha, Achipaplenko. Atumi Pipeline Pipiner Cap Arni, Puluni Constituency Kiparlo, Denkimo Pam, Jutanga Hong Jalong, Karbiang Long Autonomous Council, CEM Tuliram Longhang, Portimi Akimangalam Chaputot, Puluni Constituency Puluni Revenue Circle Office Angkang, Forest Along Lialong Kido, Mati. Forest Reserve Lena Longley 2006 Forest Act Arona Tengpen Pata Kipipon Unpu Arona Tengpen Patumi Portimia Kemang Alam Chakalong Pacheton Dunsi Forest Reserve Lena Loki Doan Karbila Pen Inglong So Doan aphan Patumi Bang Surihinira Parohinira Hokeba Troxy Atumapan Potta ke Joy Pen Ron Pontulo Bang Sochar Megalong Tenang An Man Pengido Kitekidin Atum Chetang Dunsi Karbiang Long DC Nirola Pangchapi Anparta Karbiang Long Autonomous Council Team Karbiang Long Puluni Revenue Circle Mondol Escalapen Forest Mati In Namrekumasai Khetum Pen Pen Cherap Chetu Dunsi Bangsol Jamek In Samjun Pen Pachunpong Anparta Non Hejong Kahuri Sai Kechekebia Sotuma Phan Pata Pipepu Alam Pini Waidaklar Sapen Karbiang Long Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Pen Rat Athino Setami Than Pachunipon Tangti Karbiang Long Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Pen Phirangke Tumathinu Klarda Kalam Thi Kaning Jile Arjupong Sana Puluni Pen Budhu Singh Hansi News First Gara Thinglo Sini Ninjelo Pinjana Tumang Dun Tahai Dakla Ninje Dak Loken Depini Haroharal Amai Longta Daga Ninje Daklo Ningkan Farok Chris Kebra Pokera isi Aklenglamen Siningile Latung ke Bilek Pondai Timati Parokalam na Ningelo Sita Akleng Parokalam Arju Dekte Dia Tahai Pusini Pulo 9 Ningkan Farok Chris Kebra Pokera isi Aprang ke bang Tumke Nonda Pujini Longle Potat Longji Lapen ke Apolar Asupota Latung ke Transfalong Sita Ningkan Farok Chris Kebra Pokera isi pen ke bang Atum ke Dake Karbiang Autonomous Council Nili CEM do tik pen ke Latum Akimi alongle potta inglong asotum kali pulong te longle potta pipel pen dim klong pek pe pukene ke nije dak pen 1951 api sir lalo nali ke ken kechok chege rat amuluk sila ke theglong lo de ase kemi ase ang thek si pinia thot tame penangana rat amuluk tame nang ji tong lo la pen harogara hawar se tame nang ji tong lo la si sa dak phuluni hawar adung het la langhin constituency ni tum phan la pherang ke tuman kai ke chuning ri la penang li phanda chuning ri bom lo lo chin lang so hawar bang sab so towar ke le du towar ke na tumala ningkani hining mo he karbiang lo attokan no towar te telang attokan no ni sikolo la pen ke urunodoi ki piun ason dasaksi karbiang lo autonomous council pen ta ningkani hiniang mo ya don tin oreng awar sai claim clear tum la pen ke tangka poisa ka dore tum phan ke inut pen edon pen suri phok apele ye phanse nil tum karbiang lo autonomous council pen imethang jongjung solajong kachari ye ajakong laso nil tum che pharang bomlo revenue source pen etum edon pen suri phok piye phan etum matha kon bom forest along si la habit pen si therapet habit ding rapet langroi langjeng ban si therapet ding rapet apot la tum phan ke padulong nangji usi high court supreme court se parai teng si nona bangke forest arlo ke do atuma phana bangke la sukre siksa lo heda non dak kaprek nun tribal to bangke pipon lala ini Portimia Kemang Puthot Puluni Hawar Mate Puluni Revenue Circle Pen Kapachun Pon along Alapo Alangli Krosang Ho Mate Dak Puluni Hawar Habe Kro Rong Gangbra Higlo Alangli Penle Bang Solam Te Putat Arjuponang Athema Ilitum Habe Kro Rong Pote Niltum Nimahanda Thekelang Bang Sorong Keseng Di Tame Alang Tum Mithangarong Po Kedo Tipena Ajok Pening Pini Arnian ke Alang Tum Mithangalong Le Lopo Labang So Alu kecilong la so apta alang ni masap sola ganggurahin pen lam tesi ini aju pon sena toh nang ni thangarong mithan hungkurti pu kecil pon long la so putat to de media ke hai tu la si nili habigorong koloni homesti ben elle ke dipu la si ni tu habigorong ke bangke unoiso ri nakan progress kebra nakan pokebra hini nakan pokera puse bangbong 1952 oh la son se bangbom la si nili tu dak forest se dobom la si la so forest ke dobom ke ni tu ben anak apang ke sala tumda chesong lo la di reserve je phan sitame isi aron long nam de tena jok
la so dirija unaderlo sita menon la non la 2006 son itu ni la forest protection right act la maso ron thek long pena jo nilitum la dak salawariza সম্প্রদায় ke thom do karbi boro tiwa la so সম্প্রদায় ke thom men tum sivet do rap pet pen bi tum la sokam chi song pen si pini pen an ke ni tum sokam ang thek long si la sokam non ilitum karbi ang autonomous council CEM Sri Dr. Turam Rong Hang Alangli Nangkang Hon Nangkang In Sopen la masukkan ng pacun pipensin itum la so saribget long lo la sinitum la salawar reserve jitu nikila rodai ke thong do khayatum pinipen ka aning sampig lo la pen ano se alang liphan alenga tlong pen kasuru la pen te kardom pisi alang liphan aning pathedun lo la sinili hin pen la anse lam thak pajbol